Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, Pak Dharma dan teman-teman. Perkenalkan, nama saya Ahmad Abi Wisnado dari Departemen Teknik Sistem Perkapalan dengan NRP 5019251118. Di sini saya akan menjelaskan mengenai remedial evaluasi akhir semester Fisika Mekanika kelas 9. Nah, ada soal yang pertama yaitu diketahui dua balok dihubungkan oleh tali ringan yang melilit katrol berbentuk cakram homogen. Balok pertama bermasa M1-nya adalah 2 kg, terus M2-nya adalah 3 kg. Katrol memiliki masanya 8 kg. Di sini ada katrol bermasa 8 kg dan juga memiliki jari-jari R-nya yaitu 0,25 meter. Kemudian tali tidak slip pada katrol. Nah, kedua balok mula-mula berada pada ketinggian 0,5 meter dari lantai. Di sini tingginya sama ya, 0,5 meter dari lantai. Nah, kemudian di sini ada diketahuinya yaitu gaya gravitasinya menggunakan 9,8 meter per second kuadrat. Terus ada 3 pertanyaan pada soal nomor 1 ini, yaitu yang pertama, hitung percepatan balok serta tegangan tali di sisi M1 dan M2. Kemudian hitung kecepatan kedua balok tepat sebelum balok M2 menyentuh lantai. Dan juga yang ketiga, hitung waktu yang diperlukan balok M2 untuk menyentuh lantai. Nah, pada soal A yaitu hitung percepatan balok serta tegangan tali di sisi M1 dan M2. Nah, pada benda yang diketahui ini menggunakan silinder pecah. Nah, rumus dari momen inersia dari silinder pecah yaitu I sama dengan setengah mr kuadrat. Nah, kita langsung masukkan saja nilai M dan R-nya karena sudah diketahui M-nya yaitu 8 kg dan juga R-nya itu 0,25 meter. Ini 8 terus dikali 0,25 kuadrat. Nah, di sini kita juga dicoret menjadi 1, 8 dicoret menjadi 4. Nah, 0,25 kuadrat dikali 4 itu hasilnya 0,25. Di sini satuannya yaitu kilogram meter persegi. Nah, kemudian kita mencari percepatan dari kedua bendanya. Nah, rumus dari percepatannya yaitu A sama dengan M2 min M1, kemudian dikali G atau gaya gravitasinya per M1 plus M2 ditambah dari kontribusi katrolnya itu sebesar 4 kg ini, M1 ditambah M2 ditambah I per R-nya. Nah, kita langsung masukkan saja M2-nya yaitu sebesar 3 kg dikurangi M1-nya yaitu 2 kg dikali G yaitu 9,8 per M1-nya yaitu 2 ditambah 3 ditambah 4, 9,8 per 9. Nah, hasil dari 9,8 dibagi 9 yaitu di sini diketahui hasilnya yaitu 1,09 meter per second kuadrat. Wes. Setelah kita mendapatkan dari percepatannya yaitu kemudian kita mencari tegangan tali di sisi M1 dan M2-nya. Nah, rumus dari tegangan talinya itu langsung saja T1 sama dengan M1 dikali dengan gaya gravitasi ditambah dengan hasil dari percepatannya yaitu 1,09 ini. T1 sama dengan dari M1 dikali gaya gravitasi ditambah percepatan keseluruhan, masukkan M1 nya yaitu 2
dikali 9,8 ditambah 1,09, 2 dikali 10,89. Hasil dari 2 kali 10,89 yaitu 21,8 Newton. Untuk satuannya yaitu Newton. Nah, pada dengan tali yang pertama itu bergerak naik, soalnya beratnya 2 kg dan juga berat dari M2 nya itu 3 kg. Secara logika berat yang M2 itu lebih berat daripada M1. Nah, kemudian kita lanjut dengan tali yang kedua. Dengan tali yang kedua yaitu rumusnya sama, D2 sama dengan M2 dikali G plus A. M2 nya itu 3, 9,8 tambah 1,09. Nah, didapat hasilnya yaitu 26,1 Newton. Nah, didapat T1 dan T2 nya yaitu 21,8 dan 26,1. Kemudian yang T2 nya yaitu bergerak turun karena berat dari M2 nya itu 3 kg dan juga berat dari M1 nya itu 2 kg. Nah, kemudian pertanyaan yang B yaitu hitung kecepatan kedua balok tepat sebelum balok M2 menyentuh lantai. Nah, di sini diketahui tadi adalah percepatannya yaitu 1,09 ya. A sama dengan 1,09 meter per second. Nah, dari percepatan ini dan juga hanya diketahui yaitu 0,5 meter. Langsung saja rumus dari kecepatannya yaitu V sama dengan 2 kali A kali gas. Langsung saja dimasukkan 2 kali A hanya 1,09 dikali hanya 0,5 meter. Didapat hasilnya yaitu 1,09. Maksud saya 1,04 meter per second. Nah, untuk yang C yaitu hitung waktu yang diperlukan balok M2 untuk menyentuh lantai. Nah, di soal yang C ini diketahui sama ya, hanya yaitu 0,5 meter. Kita menggunakan rumus GLBB yaitu S sama dengan VOT plus setengah AT kuadrat. Nah, berhubung V0 nya yaitu sama dengan 0, kita langsung substitusi menggunakan setengah AT kuadrat. Nah, di sini diketahui S nya yaitu 0,5 ya, 0,5 sama dengan setengah, A nya diketahui tadi 1,09 kecepatannya 1,09 dan T nya yang ditanyai 0,5. Nah, 1,09 dikali setengah itu mendapat hasilnya itu 0,545 T kuadrat. Nah, setelah kita masukkan substitusi A nya 1,09 T kuadrat 0,545, hasilnya adalah 0,545 T kuadrat. Pindah ruas yaitu menjadi T kuadrat sama dengan 0,5 dibagi 0,545, hasilnya yaitu 0,917 T kuadrat. Nah, untuk T nya yaitu sama dengan akar dari 0,917, yaitu sama dengan 0,96 second. Lanjut pada soal yang kedua yaitu sebuah tangga seragam AB dengan panjang 10 meter dan masanya 15 kg bersandar pada dinding licin yang ditunjukkan pada gambar tersebut. Terus kemudian ketinggian ujung A tangga adalah 8 meter dari permukaan lantai kasar. Kemudian massa petugas pemating baran adalah 60 kg. Nah, sini ada dua pertanyaan, yaitu yang pertama, tentukan komponen gaya normal vertikal atau NB dan gaya gesek horizontal atau FB pada lantai di titik B saat petugas pemadam kebakaran berada pada
posisi 3 meter dari titik B menuju titik A. Nah, ini diketahui panjang tangganya yaitu 10 meter ya. Dan juga massa tangganya 15 kg. L sama dengan 10 meter dan massa tangganya atau MT 15 kg. Kemudian massa petugasnya ada yaitu atau MP 60 kg. Nah, di sini menggunakan gaya gravitasi yaitu 9,8 meter per second kuadrat. Jadi sama dengan 9,8 meter per second kuadrat. Kemudian kita diketahui di sini yaitu daya dari titik lantai kasar ke ujung tangga A itu 8 meter. Nah, otomatis di sini ada sudut, yaitu sudut tangga terhadap lantai. Sudut tangga terhadap lantai di sini. Nah, sini datanya yaitu sama dengan sisi data itu depan per miring. Depan per miring. Lebih 8 per 10. Depannya itu 8 dan miringnya itu 10. Itu 0,8 meter. 0,8 dan juga cos tetanya yaitu sama dengan samping bermiring yaitu samping ini piro kamu kemana pas ke pas tuh. Nah, setelah diketahui sin tetanya yaitu 0,8, kita mencari secara horizontal kaki dinding pada titik B ke ujung dinding lincing. Kaki tangga B menuju dinding lincing. Nah, setelah didapat cos tetanya yaitu 0,6 ya. Cos theta kemudian 0,6. Nah, X-nya yaitu sama dengan ini X. Lantai kasar adalah X. Yang dicari. X-nya yaitu 10 cos theta atau 10 dikali 0,6 sama dengan 6 meter. Nah, kemudian yang soal yang A yaitu tentukan komponen gaya normal vertikal NB dan gaya geser horizontal FB pada lantai di titik B saat petugas pemadam kebakaran berada pada posisi 3 meter dari titik A menuju dari titik B menuju titik A. Nah, langsung saja gaya horizontal dan vertikal lantai di titik B, keseimbangan gaya vertikalnya yaitu rumusnya yaitu sama dengan sigma FY sama dengan 0. Nah, setelah sigma FY sama dengan 0, kita masukkan pada sigma FY yaitu diketahui NB atau gaya normal vertikal. NB sama dengan berat pada tangga ditambah dengan berat pada petugas. Nah, misalkan BT ditambah WP. Berat pada tangga rumusnya yaitu massa tangga dikali dengan gaya gravitasi. Massa tangganya yaitu diketahui 15 kg dikali 9,8 meter per second. Nah, diketahui hasilnya yaitu 147 Newton. Nah, setelah diketahui berat pada tangga, kita mencari berat pada petugas atau WP. WP-nya itu rumusnya sama, massa petugasnya yaitu 60 dikali 9,8 dari gravitasinya, didapat hasilnya yaitu 528 Newton. Setelah didapat keseimbangan gaya vertikalnya yaitu sebesar 637 Newton. Selanjutnya yaitu kita mencari keseimbangan gaya horizontalnya yaitu dengan rumus sigma
X sama dengan 0. Sama X sama dengan 0 yaitu dimasukkan FB sama dengan NA. FB yaitu gaya pada B sama dengan gaya normal pada A. Nah, setelah didapat persamaannya, kita masukkan persamaan momennya. Di sini rumusnya yaitu NA dikali dengan lengan momennya yaitu sebesar 8 meter sama dengan gaya berat pada tangga atau WT dikali dengan 5 cos theta. Ditambah dengan gaya berat pada petugas atau WP dikali 3 cos theta. Nah, setelah dapat rumus ini, kita langsung masukkan, substitusikan nilainya saja. NA kali 8 sama dengan berat pada tugasnya yaitu 147 kali dengan 5 cos theta-nya yaitu dikali 5 cos theta-nya yaitu 0,6 ya. 0,6 tambah berat tugasnya yaitu 588 Newton kali 3 kali 0,6 dapat yaitu 147 kali 3 tambah 588 kali dengan 1,8. Dapat hasilnya yaitu 157 dikali 3 yaitu 441 ditambah 1558,4 kali 1,8 1058,4. hasilnya yaitu jumlahnya 149,4. 1499,4. Nah, setelah didapat persamaan momennya yaitu 1499,4 Newton, kemudian kita substitusikan pindah ruas itu sama dengan NA sama dengan 1499,4 jadi 8. Ketemu hasilnya yaitu 187,4 Newton. 187,4 Newton untuk gaya normal pada A. Nah, setelah diketahui gaya normalnya pada A, pada rumus yang awal tadi yaitu persamaannya yaitu FB sama dengan NA. FB sama dengan NA. Nah, di sini FB-nya berarti sama ya 187,4. Berarti FB-nya gaya pada B-nya yaitu 187,4 Newton. Kemudian kita lanjut pada nomor 3 yaitu dua keterangan harmonik selaras. Diketahui yang X1 dalam kurung T sama dengan 3 cos omega T, yang X2 nya yaitu 4 cos sama dengan 4 cos omega T plus 60 derajat. Pada nomor 3 kita lihat ada dua soal ya. Yang pertama dua getaran harmonik, yang getaran harmonik yang pertama yaitu X1 T sama dengan 3 cos omega T. 3 cos omega T. Dan yang getaran harmonik yang kedua yaitu X2 T sama dengan 4 cos omega T plus 60 kurung kali omega T plus 60. Nah, pada soal nomor 3 itu ada dua pertanyaan. Yang pertanyaan pertama yaitu identifikasi amplitudo frekuensi sudut
dan fase awal masing-masing getaran. Nah, yang pertama kita menentukan besaran dasarnya dulu ya. Besaran dasarnya yaitu sama dengan X1 sama dengan A1 atau sama dengannya 3 cm, dan juga di sini diketahui yaitu omeganya yaitu atau ya omeganya pada soal yang pertama yaitu diketahui ditanyakan yaitu indikasi amplitudo, frekuensi sudut, dan fase awal masing-masing getaran. Nah, sebelumnya kita menentukan besaran dasarnya dulu ya. Pada yang getaran persamaan yang pertama yaitu A1-nya yaitu sama dengan 3 cm, kemudian ada omega dan juga ada pi-nya. Nah, P1-nya yaitu 1 sama dengan 0 derajat. Karena tidak diketahui di sini ya. Nah, pada X2 persamaan yang kedua yaitu A2-nya yaitu 4 cm, kemudian terdapat omega dan juga pi. Pi-nya di sini diketahui di duanya yaitu 60 derajat. Nah, setelah diketahui besaran besarnya, kita mencari yang kedua yaitu tentukan amplitudo dan juga frekuensi sudutnya. Tentukan A dan B-nya. Yang pertama yaitu kita menggunakan kedua persamaannya terlebih dahulu. X sama dengan 3 cos omega T ditambah 4 cos omega T plus 60 derajat. Kemudian kita substitusi dan eliminasi. Di sini 4 cos omega T dan ditambah 60 derajat punya ruas 4 cos kali tan omega T plus 60 derajat sama dengan dieliminasi, hasilnya yaitu 2 cos kalikan omega T dikurangi 2 akar 3 sin omega T. Dapat persamaan 4 cos omega T plus 60 derajat sama dengan 2 cos kali omega T min 2 akar 3 sin kali omega T. Nah, kemudian di substitusi ST sama dengan 5 cos omega T dikurangi dengan 2 akar 3 sin 2 akar 3 sin omega T. Nah, setelah didapat persamaan XT sama dengan 5 cos omega T min 2 akar 3 sin omega T, kita kemudian mensubstitusikan dan mengeliminasikan nilai A dan nilai B nya. Nilai A nya yaitu sama dengan 5 dan juga nilai B nya yaitu sama dengan 2 akar 3.
Nah, kemudian setelah didapat A-nya sama dengan 5 dan B-nya 2/3, kemudian kita masukkan ke rumusnya, yaitu X kuadrat sama dengan A kuadrat ditambah B kuadrat. Nah, kita masukkan A-nya yaitu 5 dan ditambah B-nya yaitu 2/3 kuadrat. Hasilnya yaitu 25 ditambah 2/3 kuadrat yaitu 12. Hasil 25 tambah 12 yaitu 37. Nah, setelah didapat X nya X kuadrat sama dengan 37, X nya sama dengan akar dari 37 yaitu 6,08 cm. Nah, setelah didapat X nya yaitu sama dengan 6,08, kita mencari nilai tan P nya atau frekuensi sudutnya. Nah, rumus dari tan P nya yaitu tan P sama dengan 2/3 dibagi 5 atau B per A, dengan hasilnya yaitu 0,693. Nah, setelah didapat tan P nya, kemudian kita mencari nilai B nya, yaitu didapat di sini 34,8 derajat. Sini kita dapat nilai B nya 34,8 derajat. Nah, kemudian kita masukkan ke rumus XT ini ya, 5 cos omega T min 2/3 sin omega T. Dapat XT sama dengan akar 37 cos dikali dengan omega T plus P nya masuk 34,8 derajat. Nah, ini adalah hasil akhir persamaannya, yaitu akar 37 cos omega T plus 34,8 derajat. Selanjutnya yaitu yang nomor 4, yaitu diketahui air mengalir dari kiri dari titik yang pertama ini, kemudian bergerak ke kanan yaitu pada titik 2 dalam satu sistem pipa yang dihubungkan dengan manometer yang diisi air raksa pada gambar, yaitu yang diarsir ini ya. Dan kemudian diketahui debit airnya yaitu 1500 cm3 per detik, dan diketahui massa jenis airnya yaitu 1 gram per cm3, dan massa jenis air raksanya 13,6 gram per cm3. Tekanan atmosfer yang diketahui yaitu 1 atmosfer sama dengan 1,03 kali 10⁻⁵ Newton per meter persegi. Nah, di sini ada 3 pertanyaan, yaitu yang pertama, sebutkan prinsip fisika yang digunakan untuk menyelesaikan masalah ini. Nah, prinsip fisika yang dipakai pada persamaan air mengalir yaitu yang pertama menggunakan persamaan kontinuitas atau yang bisa dituliskan dengan rumusnya yaitu U sama dengan A1 B1 sama dengan R2 B2. Persamaan kontinuitas ini digunakan untuk hubungan antara debit tos menampang dan juga kecepatan debit air. Kemudian menggunakan persamaan yang kedua yaitu persamaan Bernoulli. Persamaan Bernoulli-nya digunakan untuk aliran tunak fluida yang tak termampaskan. Rumusnya dapat dituliskan yaitu P sama dengan hidrogen ditambah volume kuadrat per 2G ditambah Z, dan sama dengan konstan, nilainya selalu konstan. Nah, kemudian prinsip fisika yang ketiga yang dipakai yaitu prinsip hidrostatika. Untuk prinsip hidrostatika atau persamaan manometer,
rumusnya dapat dituliskan yaitu P sama dengan P0 atau tekanan yang awal ditambah rho kali G kali H kali G kali H. Nah, untuk persoalan manometer ini digunakan untuk menghitung hubungan tekanan dengan beda tinggi kolam air dengan kolam air raksa. Kolam air di sini ya, dan juga kolam air raksa ada yang gambar yang diarsir. Nah, untuk yang pertanyaan yang kedua yaitu berapakah laju aliran air di titik 1 dan 2. Nah, di sini diketahui laju aliran air di titik 1 dan 2 pada ketinggian titik 1 yaitu di sini ya 5 cm, dan titik 2 itu pada sini dengan ruang sebesar tingginya yaitu 10 cm sama. Untuk rho airnya diketahuinya 1 gram per cm kubik. Kita langsung memasukkan rumus kelas penampangnya. Untuk rumus kelas penampang yaitu K1 sama dengan Pi kali D 1 kuadrat per 4. Masukkan D yang diketahui yaitu 0,05 didapat dari 5 cm ini ya, diubah ke meter jadi 0,05. Pi kali 0,05 kuadrat dibagi 4. Dapat hasilnya yaitu sebesar 1,96 kali 10 pangkat 3. Nah, untuk A1 nya itu nilainya sebesar 1,96 kali 10 pangkat 3. Untuk A2 nya hurufnya sama Pi D2 kuadrat per 4. Untuk D2 nya yaitu di sini 0,10 dari besar dari tinggi loson namanya yang pada titik 2 yaitu 10 cm diubah ke meter jadi 0,10 jadi 0,10 kuadrat per 4. Dapat hasilnya yaitu 7,85 kali 10 pangkat 3. Setelah didapat las penampang pada titik yang pertama dan kedua, kita mencari kecepatannya. Nah, untuk kecepatannya rumusnya yaitu menggunakan prinsip persamaan kontinuitas yaitu Q. Nah, untuk kecepatan yang pertama V1 pada titik yang pertama yaitu Q per A1. Untuk Q nya yaitu rumusnya tetap ya 1,5 kali 10 pangkat 3 didapat dari debit. Untuk Q nya itu adalah debit ya, jadinya kita memakai 1500 cm kubik per detik diubah menjadi 1,5 kali 10 pangkat 3. 1,5 kali 10 pangkat 3 per K1 nya yaitu 1,96 kali 10 pangkat 3. Dapat hasilnya yaitu 0,76 meter per second untuk kecepatan yang pertama. Untuk kecepatan yang kedua, P2 nya rumusnya sama Q per A2. Untuk Q nya sama ya, menggunakan debit air yang sama 1,5 kali 10 pangkat 3 per untuk A2 nya yaitu 7,85 kali 10 pangkat 3. Dapat hasilnya yaitu 0,19 meter per second. 0,19
meter per second. Untuk kecepatan 1 dan 2 nya diketahui ya, didapat V1 nya 0,76 meter per second dan V2 nya 0,19 meter per second. Lanjut pada soal yang ketiga, yaitu tentukan tekanan di titik 1 dan titik 2. Nah, untuk soal yang ketiga yaitu tekanan pada titik 1 dan 2. Nah, untuk yang pertama kita mencari tekanan di titik 1 dulu ya. Untuk tekanan di titik 1 kita menggunakan persamaan manometer atau hidrostatis. Di tekanan di titik 1 atau dari menggunakan persamaan manometer, untuk tekanan di titik 1 atau menggunakan persamaan manometer, kita mengambil permukaan air yang sebagian kanan ini, yang bersinggungan dengan udara bertekanan P0 atau 1 atm. Nah, sebagai titik referensinya untuk pada permukaan raksa yang bagian yang kanan, kita mendapat persamaan, yaitu PR sama dengan P0 atau karena sama dengan tekanan pada udara yang bertekanan, yaitu 1 atm, karena bersinggungan dengan udara yang bertekanan. Jadi sama ya, 1 atm, atau bisa kita tulis menjadi 1,03 kali 10⁵ PA. Nah, setelah mendapat permukaan raksa yang sebelah kanan, kita menggunakan permukaan raksa kiri 0,1 meter lebih tinggi pada bagian kiri ini, karena 0,1 meter lebih tinggi dari permukaan raksa yang sebelah kanan. Dalam raksa diam, dalam raksa yang tidak bergerak atau disatakan diam, ingin permukaan naiknya itu sebesar 0,1 meter. Nah, kemudian dapat disimpulkan tekanan tersebut berkurang pada sebelah kanan dan berpindah pada sebelah kiri. Nah, untuk permukaan raksa kiri, permukaan yang sebelah kiri ini didapat kesamaannya, yaitu PL atau tekanan udara left atau kiri sama dengan PR dikurangi rho Hg kali gravitasi dikalikan 0,1 adalah tinggi ATM-nya, besar ATM-nya, kemudian sama dengan P0. Kita tentukan pada persamaan raksa yang sebelah kiri, kita dapat persamaannya yaitu sama ya, PR sama dengan PR min rho Hg kali G kali 0,1. Kita masukkan persamaannya, yaitu sama dengan P0, karena PR nya dulu adalah sama dengan P0, kita masukkan P0 min rho Hg di sini diketahui 13,6 gram cm kubik, kita ubah menjadi meter, didapat 13.600 jumlahnya dikali dengan 10. Nah, 10 adalah koefisien gravitasinya, itu menggunakan 10 ya, kali dengan 0,1, dapat hasilnya yaitu sebesar PL-nya min 13,6 maksud saya min 1,36 kali 10 pangkat 4. Nah, ini didapat tekanan pada air raksa sebelah kiri. Kemudian kita lanjut mencari titik 1 yang berada 0,2 meter di atas air raksa yang sebelah kiri. Pada sini ya, ini titik 1, ini titik 1, dan ini titik 2. Nah, pada titik 1 itu naik 0,2 meter di air. Nah, naik 0,2 meter di air itu diambil dari sini. Jarak antara air raksa kiri
atas air sendiri dengan titik satu. Nah, otomatis yang dapat diartikan tekanan berkurang lagi untuk naik ke atas. Nah, kita dapat persamaannya yaitu satu sama dengan tekanan pada sebelah kiri atau left dikurangi dengan rho air, kemudian dikali dengan koefisien gravitasi dikalikan 0,2. 0,2 adalah jarak perpindahan dari air reaksi kiri dengan titik satu. Kemudian kita masukkan PL nya adalah P0 dikurangi 1,36 kali 10⁴. Kita dikurangi dengan PR nya yaitu sama dengan 1000 PR dapat dari ini ya, 1 gram per cm kubik. Ubah ke meter yaitu 1000 dikalikan 10 dikalikan 0,2. Dapat 10 adalah gaya gravitasinya. Didapat hasilnya yaitu sebesar 1,03 dan dikali dengan 10,5, kemudian dikurangi dengan 1,36 kali 10,4, kemudian dikurangi dengan 2 kali 10,3. Kemudian didapat hasilnya yaitu 8,7 kali 10,4 PA. Nah, setelah didapat hasil dari tekanan pada titik satu, dapat diartikan tekanan pada titik satunya yaitu 8,7 kali 10,4 PA. Nah, kemudian pertanyaan yang selanjutnya yaitu tekanan pada titik 2. Nah, tekanan pada titik 2 ini menggunakan rumus Bernoulli. Rumus Bernoulli antara titik 1 dan 2. Nah, rumus Bernoulli-nya yaitu 1 ditambah setengah PV kuadrat ditambah PGZ, rho GZ, maksudnya rho B kali Z 1 sama dengan P2 ditambah setengah PV kuadrat PV2 kuadrat ditambah PGZ ditambah rho GZ2. Nah, setelah didapat samaan Bernoulli-nya, kita ambil Z1 nya itu sama dengan 0 dan juga Z2 nya itu 2 meter. Z1 sama dengan 0 dan juga Z2 nya sama dengan 2 meter. Dimasukkan substitusikan nilai-nilainya untuk P2, maka kita setelah didapat persamaan Bernoulli-nya kita substitusikan, didapat nilainya yaitu P2 sama dengan P1 ditambah dengan setengah rho dikali P1 kuadrat dikurangi dengan P2 kuadrat. Nah, ini dikurangi dengan rho G dikali Z2 min Z1. Nah, kita dapat hitung setengah rho V1 kuadrat min V2 kuadrat itu hasilnya didapat 0,5 kali 1000
dikali dengan V1 kuadrat min V2 kuadratnya, didapat hasilnya yaitu di sini V1 nya yaitu 0,76 kuadrat dikurangi V2 kuadratnya 0,19 kuadrat, dapat hasilnya yaitu 2,7 kali 10 pangkat 2 PA. Nah, setelah didapat setengah rho V1 kuadrat min V2 kuadrat, kita cari yang ini dulu ya. Baik, rho G nya, rho G Z2 min Z1 dengan rho G nya, rho nya yaitu 1000 kali dengan 10 dikali dengan 2, kemudian dikali dengan Z2 nya yaitu 10 kali 2. Nah, Z2 min Z1 kan 2 kurangi 0 ya. 2 kurangi 0 itu hasilnya 2. 1000 kali 10 kali 2, hasilnya yaitu 2 kali 10 pangkat 4 di sini, 4 PA. Nah, setelah ditarik rho G Z2 min Z1 dan setengah rho V1 kuadrat min V2 kuadrat, kita langsung masukkan kembali ke persamaan yang awal. V2 sama dengan V1 setengah ditambah setengah rho V1 kuadrat min V2 kuadrat min rho G Z2 min Z1. Setelah kita dapat nilai setengah rho dan rho G nya, kita masukkan kembali ke persamaan awalnya, yaitu V2 sama dengan V2 sama dengan V1 ditambah setengah rho V1 kuadrat dikurangi V2 kuadrat min rho G Z2 min Z1. Masukkan V1 nya yaitu 8,7 kali 10 pangkat 4 ditambah dengan setengah P nya yaitu 2,7 kali 10 2 PA dikurangi dengan rho G nya yaitu 2 kali 10 pangkat 4. Nah, dapat hasil akhirnya yaitu 6,8. Hasil akhirnya yaitu 6,8 kali 10 pangkat 4 PA. Nah, ini adalah hasil akhir dari titik 2. Nah, sehingga kemudian dapat disimpulkan pada tekanan pada titik yang pertama yaitu 8,7 kali 10 pangkat 4 PA, dan juga tekanan pada titik 2 yaitu 6,8 kali 10 pangkat 4 PA. Sekian penjelasan dari saya untuk semua keempat soal EAS Fisika Mekanika kelas 9 ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kesalahan angka dan juga kesalahan penyebutan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.